Así suena el nombre del tío Lucas en diferentes idiomas en Merlina 2. ¿Cómo se llama realmente? Bueno, solo fétido como el olor de un cadáver. What is your real name? Well, it's just fester. Like an open wound. ¿Cuál es su nombre real? Oh, nada más Lucas. Como locura. Qual é o seu nome? Ah, é só Chico mesmo. Não Francisco. Qual è il suo vero nome? Oh, è solo Fester. Una ferita aperta. Si rende conto che si trova in un ospedale psichiatrico? Quel est votre véritable nom? Oh, c'est seulement fétide. Oui. Comme une plébéante. Vous avez conscience d'être dans un hôpital psychiatrique. どれが本名？ただのフェスタでいいよ。海って意味の。ここが精神科病院だって分かってますか？ Was ist Ihr wahrer Name? Oh, einfach nur Fester. Wie mit mehr Kraft. Sie wissen schon, dass Sie sich hier in einer Psychiatrie befinden. ¿Qué idioma te gustó más? Déjame saberlo en los comentarios.